Рытъяснас ёжик ветлӧдліс ош пи дорӧ лыддьыны кодзувъяс. Найӧ пуксьылісны керъяс вылӧ да тшай юиг моз видзӧдісны кодзула енэж вылӧ. Сійӧ ӧшаліс керка весьтын буретш пач труба сайын. Труба веськыд вылас вӧлісны ош пилӧн кодзувъясыс, а шуйга вылас — ёжиклӧн. А ме сылы шуа: «А ме тэныд ӧмидза варенье вайи». А сійӧ шуас: «Самӧварыд нин кӧдзаліс, колӧ лӧдсалыштны. Эз сійӧ но кӧдз нин, туся пу вожъясӧн». А ме сылы шуа, а ме сылы шуа, а ме сылы. А интереснӧ, думыштіс ёжик. Вӧлыс кӧ водас узьны, сійӧ пӧдас ру пытшкас? И сійӧ кутіс ньӧжйӧник лэччыны чой вылысь, медым веськавны ру пиас да видзӧдлыны, кыдзи сэні пытшкӧсас. Вот. И весиг киыд оз тыдав. Вӧв. Но вӧв нинӧм эз вочавидз. Йӧй. Ёжик! Ага, ага. Ёжик! О-хо-хо! Ме юлім. Мед юыс ачыс нуас менӧ. Думыштіс ёжик, кыдз вермис пыдӧджыка лолыштіс, и сійӧс кутіс нуны ва визулӧн. Ёжик! Ме дзикӧдз кӧтаси и ме регыд вӧя. Друг кодкӧ вӧрзьӧдіс сылысь коксӧ. Кора прӧща, — шуис кодкӧ. Коді ті и кыдзи татчӧ веськалінныд? Ме ёжик, и ме муси юӧ. Сідзкӧ, пуксьы меным ыш вылӧ, ме нуа тіянӧс ю бокас. Ыджыд аттьӧ. Нинӧмысь, — шуис кодкӧ. Ёжик, кӧні нӧ тэ вӧлін? Ме кори-кори, а тэ эн шыась. А ме ӧд и самӧвар нин кильчӧ вылын пузьӧді. Кыӧм улӧстӧ матысті, мед лӧсьыдджык вӧлі кодзувъястӧ лыддьыны. Вот, думайта, ӧні локтан, пуксям, чайтӧ юам ӧмидза вареньеӧн. Тэ ӧмидза вареньетӧ ваян. А ме самӧвартӧ пузьӧді. Эсійӧ увъястӧ содтышті. Туся пу. Туся пу, мед тшыналыштас. И коді нӧ тэ кындзи кодзувъястӧ лыддьыны кутас? Ошпи сёрнитіс, сёрнитіс, а ёжик мӧвпаліс. А ӧд бур, мый ме бара ӧтлаӧ. И нӧшта ёжик мӧвпаліс вӧв йылысь. Кыдзи сійӧс сэні ру пытшкас?